Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uda, Uni, Adiak, Etek jo Etek sadoronyo. Mudah-mudahan hari kini dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Dan mudah-mudahan rasaki kito makin lancar handaknyo. Baikolah ambo, kesenian ambo, di lua ambo nyanyi, di lua mangguang, pai acara ka lua daerah. Ambo di siko bakonten kaciak-kaciak, kotek-kotek, bahaso urang lua, kalau bahaso kami di siko kaciak-kaciak. Baikolah, nah, galeh ambo, ha. Sasal-sasal HP untuk bantu-bantu pemasukan ka dapur. Nah, iyo. Udah ambo mano-mano di rumah tu ado voucher jam tangan. Adakah? Ini voucher, Bang. Oh, alhamdulillah, kito kedatangan tamu untuk beli voucher. Mudah-mudahan dari kini sampai seterusnyo makin rami. Amin. Nah, santai sanak yo. Nomor apo dah, Pis? Voucher apo dah, Pis? Voucher handphone. Hah? Handphone. Voucher handphone. Voucher handphone. Boleh baca, Din? Ah, bakursi pitih lai. Tapi tak takana bapitih di sanak, antu bakursi pitih awak antah lai. Tak salah, biar. Ko langganan ambo ka sanak, langganan ambo jadi buliah. Tapi tak buliah lamo ro, kok japek pagi, 2 jam itu antah lai. Kok lamo-lamo pi. Iko sibu-sibu lamo-lamo tu ditak awak lai. Hai. Dari mano Pis tadi? Baliak sumbayang. Baliak sumbayang dulu, Bang, baliak udah Pis ya? Alhamdulillah. Fadil, Fadil, ya, Adil. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, sanak-sanak kasadonyo. Ya. Tadi sudah sumbayang langsung main game, tu ado Rafi. Kini makin tinggi. Ko ado Adih Uzan sorang. Nah, tetangga ambo kalam dak nampak, sorry. Pencahayaannyo. Tunggu santai, nak, kito ado pelanggan lagi, mudah-mudahan sampai kini makin rami handaknyo di sanak. Amin. Galang ko bara ciek, Bang? Hah? Galang. Itu 4.000. 4.000? Ya. Apa, Len? Berapa tu akses yang 5 giga 20 giga? Baik. Jadi, Lan, apa, Lan? Voucher. Nomor apa, Lan? 5 giga, masih lah. Giga? Berapa lah? Berapa hari? 15 hari lah. Dua, dua. Laris manis. Tu ado adiak ambo Ulan. Oh, nyo malu-malu tu. Ah. Apa itu? Apa lah? Penghasilan. Aku sabanyak ka datang tigo-tigo ustaz ko. Batambah rami lah, lagi bakonter, alhamdulillah, dunsanak, eh. Nambah berkah. Cuma sorang pakai kopiah, nambah duo lai. Kama lah kopiah yo? Ah, tu. Fadil, Uda Rapi. Jan bali apo, Jan? Galak. Galak. Itu. Wah. Rapi si apo, Rapi? Hah? Sudah main ah? Main apo, Rapi? Ah, main Mobile Legend ah. Main Mobile Legend. Galang kecil. Ya, untuk zaman-zaman kini ko sanak, oh, di mano se lah tampek, kini game tu dak lapeh dari anak-anak mudo ko doh. Anak SD, anak TK pun lah pandai main game, walaupun main game ludo. Ha, tu kalau itu tu dak salah tu Free Fire tu, nan surang kopiah tu. Nan sabalah Mobile Legend, nan di sabalah Free Fire. Terus Zan main game apo, Zan? Hah? Ah, hebat sekolah se tu. Main game tu isuak lah, kadang isuak. Sekolah dulu. Apo tu, Zan, lai? Sekolah kecil. Hah? Sekolah. Oh, mano, Zan? Oh. Ambo jua galang, eh. Galang ambo jua, yo. Galang anak-anak, kadang-kadang ambo jua cukuik juo. Iyo, Zan? Oh, something just like this. Berapa? Oh. Boleh bikin sana, ya. 500.000, Zan. Kebetulan rumah ambo di tapi jalan, sanak. Tu, di jalan gang. Jadi agak berisik sikit bunyi Honda, bundo tu, bunyi garobak. Ba, Pis, apo sadang ni, Pis? Apo isi bang ni, Pis? Sadang. Bawang, Bang. Bawang jo. Tapi bawang murah tanah jo, Pis. Itu rasaki, itu rasaki. Ah, cuma susah je tu, Pis. Murah, mahal. Itu tanam dari, Pis. Tak buliah patah semangat, Pis. Iyalah. Abang se patang, Pis, tak barapo. Mak barapo itu masih dirok ni, Pis. Dirok. Oke, sanak. Alun jual, Bang. Bawang nan alun dijual nan masih dirok. Mungkin di sanak ambo penasaran bawang nan alun, nan setelah dipanen tu, sebelum awak jual ka toke. Ah, mau di apo kondisi, mungkin kalau sanak-sanak nan lah mancubo nan bawang, kalau ngarati lah. Ah, kalau kami di siko ko, sanak, mode di sabalah ko. Ado nampak saketek, tunggu lu lah, bawa kalua. Bia jaleh. Ah, tu nyo sanak. Ah, ko bawang ambo nan masih dirok. Ah, tu nyo. Ah. Pis, tolong buka je, Pis, Pis. Buka kaca je, Pis. Ah. Buka je, Pis. Buka je, Pis. Sorry, sorry. Buka lah, udah pegang lah, Pis. Sorry, sorry, sorry. Tu anak ambo, nan gadih. Hai, ayah, sama Jiping. Halo. Halo. Eh, malu-malu tu anak ambo, lari. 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 Hah? Hah. Ini mana, Pis? Oh, salah. Boleh nggak, Le? Hah? Ko nan sorang tu si Angga, ko Angga. Ha. Ha. Ko pelanggan tetap beli voucher sakali sahari. Ha, babayo. Ha. Ha, tu. Ko lah mau di bawang, nak. Nah, dirok. Rumah jua, alhamdulillah, walaupun kini haragonyo indak maha-maha bana, nan penting tetap kito baladang, petani. Mudah-mudahan kito manjadi petani besar lah, nak, yo, sanak. Amin. Nah, tu. Oke. Awas, salam apa tadi dah, Pik? Kami di sana kayu. Oke, dunsanak, tetap kito lanjutkan manggaleh. Oh, untuk pambali pangincu lado ka dapua di rumah. Nomor apo dah, Angga? Oh, nan 5 giga, Bang. Limo. Ini bisa masuk sakali ko, Bang? Ah, YouTuber tu, Bang. 1.000 dah, Ndor, ngah. Iyo. Kalau ambo itu dunsanak. Oh, iyo. Kalau urang bali voucher pulsa, misalnyo pitih kadang. Oh. Tak ado pitih 1.000, ambo agiah. Kok bisa samo dagu awak ko, Bang? Gulo-gulo diagiah bonus ampek. Weh, pado manjua pulsa se kan, nah, pitih 1.000 dak ado, ajo gulo-gulo, ado tu 1.000 dah. Iyo lah. Eh, itu cari dunsanak. Bapo jangga? Kok bisa samo dagu awak? Bisa samo? Iyo. Oh, iyo. Tapi awak dunsanak. Ah, dunsanak. Dunsanak beda ayah, beda amak, beda induak bako, beda luan. Alah, alah, terima kasih sih lo, Bang, ya. Oke, sip. Tu petani, satiok bawang katiko nyo barasakinyo tu tatagak ninja deh. Katiko nyo barasaki. Itu cik ngah? Hah? Itu nyo patang panen bawang, baso ko jago maha. Oke, untuk vlog ambo kini cukup sekian. Sanak sadonyo, mohon bantu ambo jo subscribe-nyo, jo like-nyo, sarato jo komen-komennyo. Terus share yo, best ya. Untuk vlog ambo ko bisa membantu, menginspirasi kito di mano se barado. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.